alat seperlunya. Lima, setelah selesai pelaksanaan kegiatan, maka penanggung jawab akan melaporkan hasilnya kepada kepolisian Polri yang mengeluarkan izin dalam waktu selambat-lambatnya 1 minggu setelah selesai kegiatan yang dimaksud. Enam, bahwa kegiatan yang dilakukan tidak bertentangan dengan norma agama, norma kesusilaan, atau perundang-undangan serta adanya unsur politik. Tujuh, dalam kegiatan pesta adat Rambut Solok, dalam kurung penguburan, maupun Rambut Tuka, tidak dibenarkan melakukan, garis miring mengadakan, garis miring menyediakan tempat untuk melaksanakan perjudian sabung ayam, judi adu kerbau, atau bentuk perjudian lainnya. Dikeluarkan di Makale pada tanggal 2 Juli 2024 atas nama Kepolisian Dalkam Awal Syahrini, S.H.I., Inspektur Kepolisian 1, NRP 80, Daops Res Tana Toraja, 2, Kasat Reskrim Resort Tana Toraja, 3, Polsek Makale, 4, Camat Makale. Demikian penyampaian atau pembacaan surat izin dari Kepolisian Negara Republik Indonesia. Terima kasih. Oh iyo, la mentama miki acara inti. Iatu la dolo, iatu tandira pasang. Denraka Pak RT? Oh iya, den sinyal jomai bongko. Wakkele'na pemangku adat, tapi saya bukan pemangku adat, adalah lingkaran pribadi saya, lingkaran keluarga, tapi nabenna mandat pemangku adat, kumua pokada-kada sidi. Ada'na Rambu Solo', sangka'na kabotoan kulla', iatu ada' dipana'ta ko la natanggung jawab penuh ada'. Ianna den tengka sala, la mibisikikanni, mipokadangkanni. Kumua sala tu, da' miala mai, tasibisiki, na dipokada, na dipamalolona, na den kelirunna to, tapamaloloi si'dik. Terus yang berikut tu, selama acara di sini, harapan keluarga, la ma'joreng komi pemangku adat. Inda' laki kutane kete komi pemangku adat jo. Pusai mani, misulio kumua, awa susiri tona. Padahal ta' ade komi joren. Kira-kira la susi to, intinya begitu. Jadi harapan keluarga, ma'joren nasang te mai pemangku adat sia ambe' sanglemonanna iate mai torro dipamatuanna lalu tondok. Sisola to ma'parenta. Tarru'mi, iatu la dipadolo tandira pasang tu pata'e pammilan bassei. Dako' pa nasule to tamane sangai, ianna den parepe', terus bonga, todi', namane pudu', terakhir sambok. Iya make, tapakedomi. Padolomi tu mangkami komba-komba ina, kumua ko iamo la dipatandira pasang to. Padoloi. Pata'e pammilan samboi domai. Bara tu to marenden, padolomi te terokko. Sebelah barat male rokko. Ne, Rura jong, apa rasanganna tu to banua jong? Ndo kulla' male jong belo, baru lamban jong to batatta sidi' kendek jong mai. Pamalemi. Umbanna tu pura disipa'kadai. Padolomi tu tandi rapasan, den den parebe, mane pamale. Mangka to bunga. Oh, Nathan, bisa kamu sangkin bang dai boko' tu? Tidak apa-apa. Sangkin bang mi nai dolo, na tala isang opor kata, butuhmu mapenana yang teno tu. Oh, kaya. Padolomi. Situru' kesepakatan nina daya alang sisola te mai ambe'ta sia indo'ta, ko tae' moran talambai bombongan, le pende bang mo te na bu'tu pa jong mai dako' to tarembangan ni bombongan te mai bulu bi'ti tu tangkaran, tamane pakeke sangka, na iatu torrona la isangai lan dako', la dipatorro lan nasangai te pura disituru'i, napabayui bayunna, napadodoi dodona. Pamalemi. Tandi rapasan dolo. Bonga, todi, pudu' namane samba', tampakna samba'. Mareko-reko komi ke male komi ma'pasa'. Iaro ka tang dirapasan tu. Oke, baik. La disangai raka tu Bacco? Tae' siara. Ianna tae' amangkanni dolo ke anu, patarru' tu inan-inan mane anu Bacco. Patarru' inde to langngan Bacco. Tonna nai minissangkinni do to biasa. Ah, iya tu. Iya. Lussu tedong. Patarru' langngan tu Bacco. Ke sana. Lussu tu Pong Sulo. Oh, samba. Mataku. Iya. Jaga-jaga komi pia'-pia', da' mi jo mangalutu lalan bendan. Den tedong lussu ulo, natalui pangkambi'na. Iya. Oh, Nathan, pasule jo inanna tu sangmane. Pasule lako, langsung. Langsung ko toke' jo. Iyo. Langsung toke'. Iyo. Ata epa. Dako' po, Bos. Toke' dolo tu, Nathan. Iya. Palendu'-lendu' langngan tu Bacco. Sangmane. Iatu tedong sae lan daka' kaloboran, patarru' inde to langngan ke bisese. Ya. Babara nakua jong mai. Oh, Endra, bisaraka mupa'anu itu dolo? Iya. Iya te jo sangmane. Bisaraka daka-dakaran inan tu, butung mapenana aku tiro. Taru-taru eso ke desi inan lo lo. Tadi pagi, pagi, pagi.